Cukkeɣ tilin-agi d-llan yergazen akka dagi, akka nella nekkni di tmeɣra-agi n tmeṭṭut, cukkeɣ déjà c'est une avancée. Xaṭer zik, lukan ad nuɣal d tameɣra kan n tmeṭṭut, ad truḥ ad tecḍeḥ dɣa d ayen. Cukkeɣ ma ad nemmeslay ɣef tmeṭṭut di tmurt, di tmetti taqbaylit, di tmurt n Leqbayel, tikwal tella la tendance-agi-nni, am akken on porte la responsabilité i wergaz. C'est ça. Cukkeɣ ula d argaz ur yextar ara liḥala-agi, ur tt-yebɣi ara. Ur yebɣi ara liḥala-agi, tusa-d tettuḥettem fell-as. Xaṭer nekker-d, ibabahen-nneɣ ad décidin ad xedmen akken i sen-yehwa. Xaṭer tura temxalaf seg yexxamen ar wayeḍ, seg uxxam ar wayeḍ, tudrin akk mačči kif kif, ixxamen akk mačči kif kif. Llan yexxamen iserrḥen, llan yexxamen ixenqen. Ihi, ad d-ikker daxel n uxxam, argaz, akili, netta ara d-idécidin kullec, netta awal-is d awal-is. Ṛṛay d ṛṛay-is, tameṭṭut ad tetbeɛ, argaz-nni ad tetbeɛ. Ad nekcem s axxam, nekcem-d akk si lakul, nekcem-d akk seg uxeddim, neɣ akken yebɣu yili. Weltma-k-nni tekcem-d seg uxeddim, neɣ tekcem-d si lakul, ad s-tini yemma-s: "Kker, qdec-as-d i gma-m. Kker, qdec-as-d i baba-m." Argaz-nni yessusem, tameṭṭut-nni, argaz-is yessusem, mmi-s yessusem, nettat teqbel. Atan, d tagi i d liḥala, netturebba-d akka. Akkagi i d-netturebba, akkagi i d-nennerna, skecmen-aɣ ayagi-nni deg uqerru-nneɣ, tameṭṭut d tidet ilaq-as ad teṣber, d tameṭṭut, axaṭer d tagi, d wagi i d lbext-is, wagi i d anyir-is, wagi d, akkagi i ɣ-t-id-mlan. Tura nebda la tettbeddil, d acu i yettbeddilen, d acu i ibeddlen akk annect-agi-nni, d leqraya, d lakul i ibeddlen annect-agi, d lɛibad yeffɣen. La tetteddu ɣer zdat, xas akken llan wid i d-imeslayen ɣef kra n leḥwayeǧ i yeḍran di tmurt, diri-tent, truḥeḍ ad k-awin ad tmeḍleḍ tamɣart, neɣ ad tawiḍ, ad k-awin ad tmeḍleḍ amɣar, neɣ d nekkni i ilaqen ad d-nekker ad d-nini, ala, ur nqebbel ara annect-agi. Ɣur-neɣ i tella. Wagi, cukkeɣ ilaq-aneɣ ad nekkes awal-agi, ad nekkes le discours-agi-nni, la tendance-agi-nni belli d nekkni, d irgazen, d argaz i iḥeqren tameṭṭut taqbaylit. Nekkini ur t-qbileɣ ara wannect-agi-nni. Illa tella la loi, elle était de notre côté di tmurt. Tella la charia, tella la charia s win i tḥekkem, le code de la famille d winna, la charia. Il était de notre côté. Yefka-yaneɣ le droit ad nezweǧ akked rebɛa tlawin, acḥal i t-ixedmen di tmurt n Leqbayel, acḥal n yergazen? Insignifiant. Insignifiant, akka, c'est insignifiant. Insignifiant. Acḥal, tameṭṭut, wagini yella di le code yura, mačči d nekk i t-id-yennan, yura. Ad teddivorsi tmeṭṭut, acḥal ara tawi ar wergaz-is? Ad teffeɣ tmeṭṭut, ad yekker wergaz, ad iferreq i warraw-is, acḥal ad as-yefk wergaz i yelli-s, acḥal ad as-yefk i mmi-s. Annect-agi akk mačči d Kamal i t-id-yennan, mačči d argaz i t-id-yennan. Anwa i t-id-yennan? C'est le code de la famille, le code de la famille wwin-t-id si la charia. Ass-a, ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef tmeṭṭut neɣ ɣef wergaz di tmurt mebla ma nekkes, mebla ma ndissocier la charia neɣ l'islam. Xaṭer deg-s i d-nekker. D l'islam, d la charia, s wis i d-netturebba, teqqen ar ɣur-neɣ, teqqen ar tudert-nneɣ. Article 8. Wagi, di, ha? Article 8. Article 8. Wagi tura di tmurt, tura ad nuɣal ar dagi, nusa-d akk ar dagi, aql-i tura nekkini 18 iseggasen dagi. Acḥal iseggasen-agi tura, aql-i deg unnar i lliɣ, qeddceɣ akka deg lecɣal-agi aṭas n wid yessnen, n wid yessnen. Tilawin-agi akk d-yemmeslayen, il y a du contenu. Les interventions-agi-nsent, ɛejbent-iyi, d ayen yelhan ad tesleḍ. D tidet, la nekkat di tlawin-agi, ad nini tilawin-agi ruḥent ad ceḍḥent, nutni i t-ixtaren. Mais, nekkini walaɣ le niveau yuli, meɛna ma nettmuqul leqdic, ulac. Tura dagi d kunemti i ilaqen ad tessensibilizimt tilawin nniḍen. Axaṭer d lekdeb, wagi nenna-t-id, Madame Boukersi t-id-yennan, ad as-d-alseɣ, d lekdeb, argaz ur yugar i tmeṭṭut-is ad d-truḥ ad teḥḍer i wass-agi. D lekdeb. Akka, wagi-nni d lekdeb. Meɛna anwa, mačči d nekkini ara iruḥen ad sensibiliziɣ tilawin ad t-id-awiɣ. Akka, mi d kunemti, akka tellamt s tlawin, ilaq akk ad tmeslayemt akked tlawin nniḍen, ad t-id-tawimt, xaṭer ttixir ad tmeslay tmeṭṭut i tmeṭṭut, wala ad yemmeslay wergaz i tmeṭṭut. Atan wawal-iw.